Apostolu Konstantin hem Elena silinmäz izleri braktılar istoriyada hem kliselerdä. Konstantin Rim padişahlıın imperatoruydu. Dooru saltanatlı hristiannarın yazılarına görä, Rim padişahı hristiannarın zeetlemesini hem kuulmasını yasakladı. Святой император был Ayozlu hem apostolların sıralarına yazılmış Konstantin çok sevärdi hristiannarın dinini. Neyin beterinä izin verdi din korunması için da haberledi, ani dooru saltanatlıların hem hristiannarın inancı devlet uuruna kaldırılsın. Вера христианская является государственной религией. Ayozlu Elena Konstantinin anası hem hristiannarın yazılarına görä koruyan anaydı inancılarda. Herzaman yardım edärdi fukarelerä, koruyardı hepsini, kimi üzärdilär zenginnär, arkalardı dul karıları. O ilkti, kim buldu Saabinin kruçasını. Она нашла всечестной крест Господень, тот крест, на котором был распят Господь Иисус Христос, претерпевал свои страдания и муки. Buldu kruçayı, angısında gerdilär İisus Hristozu, neredä o zorbalandı hem zeetlendi. O enidän kaldırdı ayozlu erleri, neredä yaşadı hem Allah sözlerini hem sımarladıklarını annattı İisus Hristos hem Panaiya. Hep bu erlerdä zeetledilär Saabiyi. Ayozlu Elenanın izininä görä burada kaldırdılar baş kliseyi, sayılêr kliselerin anası. Korudu ayozlu erleri gülmä almaklardan. Скверны, и по её повелению, по её милости были воздвигнуты много храмов именно на тех местах, где жил Спаситель, где жила Божия Матерь. Yapêrlar saalık için koliva, yapêrlar ölülär için. Kimin ne istesi var, söleyim, желанияsı var cebindä, yazdırêrlar nafra saalık için. Bu büük yortu büün. Uşaklarım için, hepsi için, bendän iste. Kızım Elena, no kalanın da hepsinä, adamıma da, kendimä dä saalık. Taa nicä söleyim, bän kliseyä pek gezmeyim. No, tak Allaha umutlanêrız, dua ederiz, versin hepsimizä saalık. Da ileri dooru yaşayalım. Hepsinä, bütün dünneyä versin saalık. Elena kliselerin yapmasından kaarä çok kuvet hem vakıt verdi Palestinada ayozlu erlerin eniletmesi için. Nicä yazılı, Elena duyup zorbalıkları zenginnerin tarafından kurardı büük sofraları fukarelerä deyni İerusalimdän hem dolay küülerindän. Kendi sırasında giyärdi çit rubalarını da konuklardı musaafirleri, koyup onnarın önnerinä imekleri. Her yıl kirez ayın 3-ündä kliselär dooru saltanatlı dünnesindän anêrlar ayozlu Konstantin hem Elenayı. Anna Altıyeva, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.